Райгуырдтӕн ӕз Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ мӕ ныййарджытӕ сты ардыгӕй. Саби куы уыдтон, мӕ сӕрд-иу алы хатт ӕрбацыдтӕн галуанмӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕ хсайы ацы бынӕттӕм, ӕз тынг бауарзтон галуан ӕмӕ Садон. Мӕнӕн мӕ цард ӕз уынын дарддӕр галуанимӕ. Адӕмы, адӕмы, галуаны адӕм ӕз хъуамӕ кӕмӕн пайда, мӕ уыдхӕй мӕ нымайын галуан мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Раздӕр мын ацы корпусы уыди детсад. Хъыгагӕн, ныр нал кусы, уыдхӕй мӕ сабитӕ хъӕуы нал баззади. Ам та нын уыди дукани, ныр дӕр дзы и дукани, фӕлӕ дзулӕттӕм ницыуал фӕлӕй кӕны. Стӕй дыууӕ хъӕуы почы дӕр и мӕнӕ ам, ацы зданийы. Хъӕуты цӕрджыты тынг бирӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕры заман куыд цин кодтой ӕнӕхъӕн хъӕуӕй адӕм куыд ӕмбырд кодтой изӕртӕй, чи лотойы хъазти, чи стадионы футболӕй хъазт, чи волейболӕй. Ныр дӕр фидӕны заман дӕр афтӕ куыд ӕмбырд кӕной, ма ардӕм фӕстӕмӕ куыд ӕрбацӕуой, нӕ зӕрдӕтӕ уый тынг агурынц. Тихошка, тихошка. Кӕцы наводнение мах адӕм цытӕ бавзӕрстой? 11 боны мах ортӕ балкъонӕйттӕм нӕ рахызтӕм. Ӕхсӕв дӕр куыдтам, бон дӕр куыдтам. Ӕрбацӕуӕг нӕм иу никӕй хъуыдыстӕм. Кӕддӕр лӕппутӕ тыххӕй тортӕ Буронмӕ хъӕдыл бацыдысты. Мыйод фӕхабар кодтой, мӕнӕ мыйод Саталовы мӕ мад чи уыд, нал ӕй хъуыды кӕны, уыдон ӕрцыдысты. Цӕрынмӕ та амы хуызӕн никӕцы ран у. Йӕ адӕм кусын уарзынц, йӕ адӕмы змӕлын уарзынц, кӕрӕдзи ӕмбарынц. Хердзы чи и, уыдон иуылдӕр уӕлӕ иумӕ, иу уидыгӕй хӕрӕм, афтӕ зӕгъӕн и. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цард фӕстӕмӕ хъӕутӕм ӕрбацӕудзӕн? Мӕ фӕндӕй, мӕ фӕндӕй абон дӕр. Ныр ма мӕнӕ сымах куы рбацӕут стадионмӕ, уӕд райхъал вӕййӕм, уӕд та ныл хур ракӕсы. Ӕндӕр зӕрӕдтӕ цы хъуамӕ фӕуой? Бузныг, Зинӕ, бузныг. Хорз, Зинӕ. Мах ацӕуӕм дарддӕр. Дзӕбӕх ут. Бацархайут, цӕмӕй галуан сног уа. Кӕстӕртӕ дзӕбӕх уӕнт, ӕндӕр мах. Дзӕбӕх ут. Дӕ бон хорз, Амурхан. Куыд стут? Ницы мын мӕнӕн дӕр. Мӕнӕ стадионмӕ зӕгъын, бауайон, исты фенон. Мӕн дӕр тынг фӕнди мӕ уарзон хъӕуӕн исты пайда хъуыддаг скӕн. Мӕ фондз азы размӕ сфӕнд кодтон саразын футболон командӕ, мӕ схуыдтон Шахтер Садон. Тыххӕй ма мӕ раздӕр мӕ фыд хъазыди уыцы командӕйы, стӕй сӕ тренер, сӕ уыди сӕ сӕйраг тренер. Дыууӕ азы размӕ мах сфӕнд кодтам ацы стадион фӕстӕмӕ саразын. Фидӕны мӕ фӕнды ацы стадион кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнын, саразын трибунӕтӕ, саразын раздевалкӕ, цӕмӕй республикӕйы командӕ ардӕм цӕуой ма сӕ зӕрдӕ, сӕ зӕрдӕ барухс уа ацы бынӕтты рӕсугъдӕй. Амӕй бӕрзонддӕр Ирыстоны нӕ уыдзӕн стадион, футболон стадион. Стӕй мӕ дарддӕр фӕнды, цӕмӕй хъӕуы адӕмы фӕзына куыстбынӕттӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕндты ис скӕн сывӕллӕттӕн лагерь. Мӕнӕ Фиагдоны рдыгӕй цы лагерь и Металлург, ам дӕр мӕ бӕргӕ фӕнды ахӕм лагерь, фӕлӕ нырма уал ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй, мӕ мӕ зӕрдӕ ууыл дарын ӕмӕ тагъддӕр сӕ куыд фӕзыной. Цӕмӕй фӕстӕмӕ цой адӕм, уый тыххӕй хъӕуы кусын бынӕттӕ. Сӕйрагдӕр. Уымӕй сӕйрагдӕр ам ницы хъуыддаг и. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа фӕсивӕдӕн улӕфӕн бынӕттӕ. Уый тыххӕй ма афтид стадионы сӕ фӕллад куыд уадзой, ну, афтӕ нӕ вӕййы. Хъуамӕ уа, раздӕры заман куыд уыди, клуб, кафгӕ кӕм кодтой, ахӕм бынат, кинотеатр. Уый тыххӕй ма раздӕр ӕмбырд кодтой нӕ хъӕуӕй ӕмӕ кастысты киномӕ. Фӕлӕ ныр хъӕуты ахӕм бынӕттӕ нӕй. Стӕй фӕлӕ фӕсивӕд адӕм фӕстӕмӕ цӕуой тыххӕй хъӕуы раздӕры заманты уыди поликлиникӕ, скъола, чи зоны ӕмӕ исчи бацархайдзӕн ма шахтӕтӕ фӕстӕмӕ куыд ӕркусой, мӕ зӕрдӕ дӕр уый мӕ фӕнды, тынг мӕ фӕнды уыцы хъуыддаг скӕнын. Уарзын ӕз ацы бынӕттӕ. Тыххӕй ма иу хатт дӕр ма зӕгъын, мӕ фыд у ардыгӕй. Мӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ фыды ном ӕз ма фӕхӕрам кӕнон. Мӕ цы бӕстӕй рацӕугӕ у мӕ фыд, фӕстӕмӕ уыцы бӕстӕ цард сын фӕстӕмӕ куыд. фездӕхын кӕнон. Уый, уый мӕ фӕнды, уый сӕйрагдӕр, уый мӕ фӕнд ацы царды. Мӕнмӕ гӕсгӕ цард фӕстӕмӕ хъӕутӕм рыздӕхдзӕн, стӕй ӕз, ӕз дӕр тох кӕнын ууыл, мӕ фӕллой ууыл кӕнын, цӕмӕй цард фӕстӕмӕ хъӕутӕм ӕрбацӕуа. Уый мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ сӕйрагдӕр мӕ сӕйрагдӕр фӕндуй у, цӕмӕй фӕстӕмӕ цард ӕрбацӕуа хъӕутӕм, цӕмӕй цин, цин, цард дӕр афӕл цин, цӕмӕй ам адӕм цин кӕной. Ӕнкъардӕй ма бадой ӕддейы ма мӕнӕ хъуыды кӕной раздӕры заман куыд уыди, мӕнӕ раздӕр дзӕбӕх уыди, фӕлӕ фидӕны дӕр афтӕ куыд бадой ма мӕнӕ цин кӕной сӕ сабитӕм, сӕ цоты цотмӕ. Хъӕуы алцыдӕр конд куы уыдаид, уӕд ӕз уыцы бон мӕ бинонты ӕртымбыл кодтаин мӕ фӕстӕмӕ ардӕм сӕрмӕ ӕрбацыдаиккам. Стӕй афтид мӕм бинонтӕ нӕ, фӕлӕ ардыгӕй чидӕриддӕр ралыгъдысты, фездӕхиккой ардӕм фӕстӕмӕ ӕмӕ цардаиккой ам. Горӕтмӕ чи ацыди, Алагирмӕ чи ацыди, сӕрды ӕрбацӕуынц ардӕм ма сӕ хӕдзӕрттӕм базилынц ма фӕулӕфынц ам, ӕрнӕхъӕн ӕртӕмӕй вӕййынц ам галоны. Ай та уыди раздӕр Садонӕн йе скъола, ахуыр дзы кодта иу фондзсӕдӕ сывӕллоны. Ныр та у ГЭС-ы кусджытӕн сӕ общежити. Кӕд фыццаг бакастмӕ адон ацы хӕдзӕрттӕ зарӕг кӕсынц, уӕд адӕм цӕры сӕ цӕхӕрадӕтты фӕкусынц. Стӕй ам нӕхъӕн хъӕуы куы иу куыст бынат ӕддӕмӕ нӕ уый нӕ фӕкусынц ГЭС-ы. Амайынц ГЭС, турбинӕйы базилӕн кӕм и, Транскамӕй уым. Фыццаджыдӕр нӕ фаг кӕны адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ ӕнкъард у фӕсивӕд гыццыли ма нӕ улӕфы. Адӕм, адӕм хъӕуты афтӕ кӕнынц кусгӕ, сӕ фӕллад нӕ фӕуадзынц. Цӕмӕй фӕллад уадзой, уый тыххӕй хъӕуы адӕм. Адӕмы хъуамӕ кӕрӕдзимӕ дзургӕ кӕной, ныхас кӕной, истӕмӕй сӕ ныфстӕ кӕрӕдзимӕ дзурой, цы хъуыдытӕ сӕм и, ма адӕм адӕмимӕ куы цӕрой иумӕ, уӕд цин фӕкӕнынц. Ис ма мах фӕкӕсӕг дӕр, уый тыххӕй ма мӕ командӕйӕн лӕппутӕн куы зӕгъын, цомут галонмӕ, бацархайӕм стадионы, бафснайӕм доны был, уӕд-иу рымбырд вӕййӕм ӕмӕ уайтагъд ӕрбацӕуӕм хъӕумӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ ам фӕкусӕм. Нарты кадджыты Бедоха Сосланӕн куыд загъта, адӕм хӕхтӕй быдырмӕ чи рцыди, тагъд рӕстӕджы фӕстӕмӕ хӕхтӕм ацӕудзысты.